A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan kita izin, taufik, hidayah untuk bisa kembali berkumpul di dalam majelis dan pengajian kita di malam Kamis. Kita memohon berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan majelis dan pengajian kita dan kita nang hadir dalam majelis pengajian ini berataan senantiasa mendapatkan rahmat, berkah, maghfirah, afiyah, sehat, kabul hajat-hajat, serta ilmu yang bermanfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam kita haturkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada para sahabat, duriat, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Nah, ini minggu keempat leh pengajian kita. Minggu keempat. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yataqarabuz zaman." Nah, semakin akhir masa, itu waktu itu terasa semakin singkat. Ini makin akhir zaman, makin mendekati kiamat, waktu itu berjalan semakin cepat. Nah, sehingga setahun itu seperti satu bulan. Sebulan itu seperti seminggu. Seminggu itu nang kaya semalam. Semalam itu nang kaya satu jam. Dan satu jam itu seperti dilebur di dalam air. Kaya bara api itu dibuat ke dalam banyu. Sekaligus pajah. Nah, sajam tu kada berasa, kada. Nah, dan kita hudah merasakan itu. Nah, seminggu pulang leh, minggu pulang, seminggu pulang. Nah, yataqarabuz zaman. Hadirin rahimakumullah, pada minggu nang dahulu kita hudah membicarakan tentang hukum-hukum air. Nah, nang mana air ini merupakan alat pokok di dalam bersuci, beristinja atau taharah, untuk membersihkan najis, mengangkat hadas, ini diperlukan air. Nah, dan kita hudah membicarakan tentang hukum-hukum air, mutlak semalam, mustakmal, mutagayyir, mutanajis. Nah, kemudian sesuai kesepakatan kita, kita kada membaca kitab dahulu. Nah, kitab nang kita baca ini kada kita terjemahkan dahulu. Nah, kita aja wa semalam, anu, bahas masalah besuci, istinja, sembahyang. Nah, hanyar kita masuk membahas, membicarakan tentang kitab nang kita baca. Nah, jadi setelah kita membicarakan tentang air dan hukum-hukumnya, kira-kira ngerti aja lo leh, paham aja lo kok. Nah, jadi itu wae tadi, anu, diingatakan bila kada tahu, bila kada ingat betakun, bila kurang jelas, kurang paham betakun, dan kita adakan waktu, nah, di akhir pengajian nak betakun. Nah, napa nang kurang paham, napa nang kada ingat, napa nang kurang jelas. Nah, khususnya seputar nang kita baca, nah, nang kita kaji. Nah, kemudian imbah kita membicarakan masalah air, nang kedua kita membicarakan tentang istinja. Nah, karena biasa sebelum kita sembahyang, kita beistinja. Nah, kita besuci. Nah, besuci. Dan sebelum kita beistinja, kita tarik lagi ke belakang. Kita mulai bangun guring. Nah, mulai bangun guring. Bahkan mulai sebelum guring. Sebelum guring, mulai belum guring, bangun guring sampai sembahyang. Nah, kayak itu kisahnya. Jadi mulai belum guring, menjelang guring, bangun guring, betul istinja, beudu sampai sembahyang. Sampai sembahyang. Nah, itu nang kita bahas, nang kita bicarakan. Biasa guring hulu leh. Mulai guring aja, mulai guring. Nah, mulai guring. Nah, guring, guring. Nah, ini hudah sunnatullah. Artinya ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, manusia ini perlu guring dan berhajat kepada guring. Berhajat kepada guring. Jadi ada riwayat, riwayat. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ketika menciptakan bumi, nah, bumi ini dihiasi lawan gunung-gunung, laut, sungai, hutan. Nah, bumi ini ja berbangga lawan langit. Nah, jadi bumi langit ini bepandiran inya. Inya beegekan. Ujarnya bumi lawan langit, baik aku bumi pada kau. Nah, baik aku pada kau. Nah, di mana baiknya? Anu, ujar bumi. Langit napa ada? Pules ha. Bila malam hirang, bila siang biru, paling putih. Coba aku, jar bumi. Bamacam-macam. Ada gunung, ada laut, ada sungai, ada hutan. Jar langit, baik aku. Di langit ni ada matahari, ada bulan, bintang. Nang dengannya bumi ini berjalan dengan baik. Kada kawa, artinya bumi ini parlu kepada bulan, bumi ini parlu kepada matahari. Nah, baik aku, jar langit. Nah, ringkas kisah, bumi ini merasa bangga inya. Merasa bangga. Nah, merasa bangga. Nah, merasa bangga. Allah jadiakan ti gunung. Nah, gunung. Lalu bumi itu bedigil-digil tu, bebiji-biji tu gunung. Nah, bebiji-biji. Nah, jadi gunung ni merasa bangga inya, kuat. Gunung ni merasa bangga, kuat, besar, keras. Allah ciptakan wasi. Allah ciptakan wasi. Nah, ciptakan wasi. Gunung ni kaya apa haja kuatnya, kaya apa haja karasnya, dapat wasi hancur. Betul tuh. Nah, jua sih harat aku berarti. Nah, Allah tuh kada katuju sifat bangga tuh. An sifat takabur tuh, merendahkan orang lain. Nah, Allah ciptakan pulang api. Allah ciptakan api. Nah, wasi ini dapatnya api lunuh. Nah, kada kawa bangga lagi wasi. Ada pamatinya. Api. Nah, ujar api harat akunya. Allah ciptakan pulang banyu. Nah, api ini dapatnya banyu pajah. Pajah, dapat banyu. Nah, banyu ini merasa hibat pulang, kawa ngalahakan api, kawa ngalahakan wasi, kawa ngalahakan gunung. Allah ciptakan angin. Allah ciptakan angin. Nah, Allah ciptakan angin. Nah, dapatnya angin, banyu ini kada badaya inya. Dibawa angin ke mana-mana, karing banyu dapat angin. Nah, angin pulang merasa hibat, merasa bangga. Allah ciptakan manusia. Nah, manusia. Manusia minum tulak angin. Kada badaya angin. Wis, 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 bablas angin nih. Kalau kada sanggup angin, kada tahan angin dapat manusia. Manusia kawa maulah nang menyebabkan anti angin, kada mampan angin. Nah, bangga manusia nih, kawa ngalahakan angin. Allah ciptakan ngantuk. Nah, dapat ngantuk, lintuk. Kaya apa aja gagahnya manusia, dapatnya ngantuk, rabah. Nah, rabah. Nah, rabah. Nah, guring ini merasa hibat pulang. Merasa hibat. Merasa hibat. Allah ciptakan sakit. Allah ciptakan sakit, garing. Dapat garing kada mau guring. Nah, garing kada mau guring. Ngalih guring, paling talalap bangun pulang napa baritan. Nah, guring merasa hibat pulang garing. Allah ciptakan mati. Kan dapatnya mati, garing tu kada badaya, hilang. Kaya apa aja sakitnya, kaya apa aja beratnya, kaya apa aja susahnya, bila mati ranai, habis kisah. Kada ada lagi orang garing tu, aduh sakit, kada ada lagi. Aduh susah, kada ada lagi. Aduh, kada ada lagi. Coba kan orang mati tak aduh. Ada bukaan perawat. Nah, Allah ciptakan mati, mati ti habis kisah dah. Nah, jadi guring, guring. Nah, guring. Dalam kitab fikih, dalam kitab fikih lah, guring ini ada empat hukum. Kan, belum lagi kita ke istinja atau hanyar guring tu. Guring ini ada empat hukum. Kita ketahui lo hukumnya. Nah, hanyar kaina adab-adabnya, adab-adabnya. Nah, sehingga kita jadiakan aktivitas kita, perbuatan kita, mulai guring sampai mulai bangun guring sampai guring pulang baasa, mutabaah mengikut bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengikut bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kada kawa kita mengikut Nabi kada beilmu. Guring kayapa Nabi, bangun guring kayapa Nabi, beudu kayapa Nabi, istinja kayapa Nabi. Nah, sehingga kalau kita mengikut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lah kita menjadi zahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi urang nang kisah Nur Muhammad ja, hakikat Muhammad ja, Zahir Muhammad ja belum hatam lagi. Zahir Muhammad aja kada pas masih. Zahir Muhammad aja kada kana masih. Udah ka Nur Muhammad dikaji. Nah, ini. Nah, pandiran Nur Muhammad, leh, hakikat Muhammad, guring aja kada kaya Nabi Muhammad. Baudu kada kaya Nabi Muhammad. Masuk rumah kada kaya Nabi Muhammad. Sambahyang kada kaya Nabi Muhammad. Baudu kada kaya Nabi Muhammad. Istinja kada kaya Nabi Muhammad. Udah pandir Nur Muhammad, hakikat Muhammad. Nah, ini kalajuan. Nah, kalajuan. Kalajuan. Jadi dalam kitab fikih, dalam kitab fikih, guring itu empat hukum. Nah, ya, guring, aja guring empat hukum. Pertama, guring tuh hukumnya sunat. Sunat. Ada guring tuh hukum jadi pahala artinya. Nah, jadi kada mesti jua ibadah tuh sembahyang, berzikir, baca Al-Quran, bersalawat, bahkan guring. Guring ini bisa jadi ibadah. Guring berpahala. Guring berpahala. Nah, guring nang sunat ini seperti guring kailullah. Guring kailullah itu guring menjelang siang hari, menjelang zuhur, menjelang zawal, menjelang tengah hari. Nah, pukul 10, pukul 11, sunat guring tuh. Jadi mun kawa guring, baik guring di situ. Nah, guring kailullah tu guringnya Nabi dan guringnya orang-orang saleh. Nah, guring kailullah. Nah, karena guring kailullah ini dia membantu untuk kaina jaga dan segar di malam hari beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mun malam tu pacang ada kegiatan bangun beribadah, beramal, ini guring pukul 10, guring pukul 11, itu semacam kaya sahur bagi orang nang puasa. Kan kaya kita puasa besahur kan taringan, takuat. Bahkan malam kada besahur, siang puasa, berat kita. Berat. Guring kailullah, ini sunat hukumnya. Tapi amun malam kada bangun, malam kada bangun, leh, malam guring haja jua. Leh, guring kailullah. Nah, ini kada jadi pahala. Kada jadi pahala. Napa hukumnya? Bulih haja. Bulih haja. Nah, bulih haja. Berarti berpahala kada, berdosa kada. Nah, sama kaya orang anu jua pukul 3 aja bangun, makan sekalinya. Napa hukumnya aja kada apa-apa. Beras saurang, nasi saurang, liurnya ada. Maharan beras nare. Tangah malaman makan, han subuh makan pulang biasa. Nah, orang nang malam hari itu ada niat beribadah. Niat beribadah. Kaya kita di pengajian, pembacaan malam, kena mun aku kada guring, ngantuk nih. Bebaya berabah isya taguringan dah. Atau tulak jua kawa pembacaan hanyut. Ini bepahala guring siang hari itu. Batang hari guring. Nah, atau sebelum juhur guring. Amun niatnya untuk beribadah di malam hari, ini jadi pahala. Nah, guringnya. Dan hukumnya sunat. Nah, sunat. Sunat. Nang kedua, hukum guring itu makruh. Ada hukum guring itu makruh, dibenci, artinya Allah kada katuju, kada berdosa, cuma makruh. Dan tiap-tiap makruh ini biasa ada ipiknya, ada keburukannya, bujur kada berdosa, tapi ada ipik buruk, dampak nang kada baik. Nah, guring nang makruh, guring nang makruh, guring nang makruh itu tiga. Tiga makruh guringnya. Pertama, imbah sambahyang subuh. Misalnya subuh sampai terbit matahari. Terbit matahari ini tiap waktu, kada mesti. Kada mesti. Mun wahini, Agustus tanggal berapa? 3 hari ini leh. 3 lah Agustus, 4 kah? Tanggal 5 dah kan? Tanggal 5. Itu subuh, itu terbit matahari jam 6 liwat 23 kalau kada hilap. WIB, jam di HP itu. Nah, bila liwat itu udah kada makruh lagi. Dan waktu haram sembahyang udah berlalu. Ya, sembahyang itu ada waktu haram, waktu kada boleh. Waktu haram sembahyang. Imbah sembahyang subuh sampai terbit matahari. Imbah sembahyang asar sampai tenggelam matahari. Nah, itu waktu haram sembahyang. Sah tapi haram. Sembahyang, sembahyang nih. Bahkan dalam kitab fikih, sekalipun mun kada, amun diniatakan di waktu itu. Bersembahyang subuh. Dan dalam kitab Ta'lim Muta'alim, bersembahyang subuh tuh guring yurisul faqra, mewariskan kefakiran. Nah, atau hidup kada beberkat. Nah, rezeki kada bakamayuan. Basambahyang subuh kada badusa, tapi kada baberkat hidup, apa? Rizki, anu, rizki kada bakacukupan, yurisul faqra, mewariskan kefakiran, kesusahan. Nah, mahandak amalakan basambahyang subuh, maka nyaman guring situ tuh. Basambahyang subuh. Nang kedua, guring nang makruh itu imbah sambahyang asar. Itu makruh tuh. Nah, imbah sambahyang asar tuh guring. Nah, itu yurisul junun, mewariskan kepikunan, panglupa. Nah, panglupa kada paingatan. Manang pulpen tajapar di talinga. Tuh urang di talinga lain nang sautingnya, jadi kada hakun dipadahakan tasalah. Lain ja nang sautingnya padih ai. Maka mamai hudah manang cu pulpenku aja. Nah, tuh di talinga lain ja sautingnya. Nah, yurisul junun. Pelupa. Nah, lali. Dan nang ketiga, bainal isya'ain, antara dua magrib isya. Nah, itu guring nang makruh. Nah, guring nang makruh. Nah, nang makruh. Tapi dalam kitab fikih, kalau kadada uzur. Nah, kalau kadada uzur. Nah, misal urang garing, urang garing kada tantu inya nyaman tuh. Kadang-kadang baasar tanyaman guring, kada makruh. Nah, kadang-kadang malam kada taguringan, basubuh hanyar pina tanyaman. Nah, udara tasejuk, oleh, nah, apa, guring mau, ini kada makruh. Nah, kada makruh. Nah, makruhnya nang kadada uzur tuh, nang kadada alasan. Nah, imbah sambahyang subuh, imbah sambahyang asar, dan antara magrib isya. Artinya mun kawa dihindari guring di situ. Nah. Nang ketiga, hukum guring itu haram, bedosa artinya. Nah, bedosa guring. Nah, bedosa. Guring nang haram itu, guring nang haram. Ini urang nang guring lah, dan inya sangka kuat kada akan bangun di dalam waktu sembahyang. Sembahyang balum lagi. Sembahyang balum. Sa sembahyang juhur. Mata ngantuk nih, ari 2.30 hudah. Aku nih amun guring asar pina, maka bejuhur balum, guring tuh bedosa tuh. Guring tuh bedosa. Ini rancak nih subuh. Rancak subuh. Dengar ya urang ajan, dengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tumat lagi nah aja, tumat lagi nah. Ini pada biasa hudah. Biasa hudah. Amun aku bekijim nih tarang dah ari ini. Maka bangun nih betahu urang sambahyang, mau nang basilih cari pahat aja lagi. Narusakan guring tu haram hukumnya. Jadi bagi urang-urang nang sangka kuat, apabila yakin kalau inya guring keluar pada waktu sembahyang, maka belum sembahyang, ini hukumnya haram. Mun yakin aja bangun, baalarm misalnya, oleh bepasan supaya digarak, ini kada haram. Bangun guring misal 2.30. Nah, 2.30 jaka juhur, belum lagi bejuhur, bepasan hudah. Karena bila jam 3 garak lah. Nah, jam 3 lewat saparapat garak lah, atau baalarm. Nah, ini kada haram. Nah, kada haram. Tapi bagi urang nang sangka kuat, apalagi yakin kalau nya guring keluar pada waktu, padahal belum menggawi sembahyang, nah, ini haram. Amunnya hudah aja bejuhur, kada apa-apa. Nah, 4.30 kah bangun, nah, pukul 5 kah. Nah, jadi guringnya nang jadi masalah, bangunnya tu kada jadi masalah. Nah, haram. Nang keempat, nang terakhir, hukumnya mubah. Mubah artinya bulih, bedosa kada, bepahala kada, makruh kada, selain daripada tiga teh. Nah, selain daripada tiga. Nah, itu hukumnya bulih, bepahala kada, bedosa kada, makruh kada. Nah, jadi hukum guring itu ada sunat, ada makruh, ada haram, ada mubah. Nah, ada bulih. Imam Al-Ghazali menyebutakan, Imam Al-Ghazali, handaknya ujar beliau, kita guring itu dalam sehari semalam jangan lebih daripada 8 jam. Jadi mun kawa guring itu jangan lebih pada 8 jam, kan guring itu gin diatur. Jangan lebih pada 8 jam. Karena 8 jam itu sepertiga hari. Dan sama dengan sepertiga umur. Kan sehari 24 jam. Bagi tiga, delapan. Delapan. Guring kita 8 jam aja sehari. Sepertiga dah hari hilang. Sepertiga dah umur kita sia-sia. Kan guring itu kada ngapa kada. Betah jadi duit guring tuh. Betah jadi beres guring tuh. Nah, bahkan guring termasuk mensia-siakan umur. Nah, karena umur ini, waktu ini modal kita di hari kiamat. Bisa kita jadikan nih hagan keberuntungan, hagan keselamatan, hagan kemuliaan di hari kiamat. Kita Kita bawa baibadah, kita bawa baamal, kita baca wirid ini, kita baca wirid itu. Waktu tuh. Nah, ini jadi hal nang baharga di hari kiamat. Amun guring. Umur misalnya 60 tahun. Misal umur 60 tahun. Guring sehari 8 jam aja sehari. Maka 8 jam sepertiga umur. Berarti urang ini 20 tahun guring aja. Kan? Cuma tunggal dikitan hari modelnya, tunggal harian. Jaka ditotalakan 20 tahun nang guring tuh. Ayo kah? Ya. Kan sehari itu 8 jam. 8 jam guringnya. Sehari semalam 24 jam, 24 bagi 3, 8. Iyalah, 8. Nah, 8. Jadi kalau guring itu 8 jam sehari sepertiga umur tuh. Nah, yang umur kita 60, guring 8 jam aja sehari. 20 tahun tuh guring wara. Nah, banyak waktu guring. Ayo. Nah, cuma kada sekaligus wara aja, sekaligus 20 tahun tuh. Bujang anak, genalan para. Nah, lah. Dan guring ini pun jua ada posisi-posisi nang mengikut Nabi, posisi-posisi nang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, guringnya Nabi dan orang-orang saleh itu ala janbil aiman, atas sisi sebelah kanan. Para nabi, orang-orang saleh, mereka guring atas posisi sebelah kanan dan menghadap ke kiblat. Dan ini sunat hukumnya. Ini guring tuh. Guring aja posisinya bisa jadi pahala. Posisinya sebelah kanan dan menghadap ke kiblat. Nang kaya mayit di dalam liang lahat, dalam kubur. Nah, itu berpahala tuh guring macam itu. Tuh guring nang ittiba, mengikut bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa aja, ya ranjang aja dialih. Saya kira anu, saya kira nang kiblat situ lah. Nah, saya kira tuju ke situ anu. Berpaling ke sebelah kanan tuh. Nah, itu sunat tuh. Nah, sapili itu modelnya. Tapi itu ittiba, mengikut bagi Nabi kita Muhammad. Dan perbuatan tuh kalau mutabah mengikut bagi Nabi mewariskan diampuni Allah, maghfirah dan kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. An qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Nah, sebelah kanan. Nah, ada lagi guring sebelah kiri. Sebelah kiri, nah, ke sebelah kiri. Nah, itu naumul muluk, guringnya para raja dan orang-orang kaya. Guring sebelah kiri itu, guring buhan bus aja. Nah, di mana guring sebelah kiri itu ja lebih mudah untuk menghancurkan makanan nang di dalam parut. Jadi, buhan raja urang sugih itu banyak makan biasa atau biasa. Nah, jadi membantu memproses itu guring ke sebelah kiri. Nah, guring ke sebelah kiri. Naumul muluk, guringnya para raja. Nah, orang-orang kaya. Ya, mun parut tuh asa bengah modelnya, asa kahibakan, coba berubah ke sebelah kiri. Itu meringankan. Nah, ke sebelah kiri. Nah, parut tuh asa kahibakan, asa bengah modelnya. Berubah ke sebelah kiri. Nah, itu membantu tuh. Nah. Nah, nang ketiga guringnya orang kebanyakan. Guring kebanyakan. Itu ya betalantang tuh. Nah, itu guring kebanyakan tuh, guring betalantang. Guring umum nih, guring awam. Dan nang keempat ada naumus syaitan, guringnya syaitan. Nya guring nang Allah benci. Naumun ala kafah, guring betiharap. Nah, guring ala kafah, guring betiharap. Jadi guring betiharap itu guring nang kada disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu guringnya setan. Nah, maka nyaman guring betiharap tu lah begitu. Ada nang kada bisa kada betiharap guring. Bila kada betiharap kada betaguringan. Ketika bila pada guring kaya apa putar-putar. Cuma anu mangguringakan tu betiharap dahulu. Nah, ini kebiasaan nah, an kebiasaan. Nah, kebiasaan. Nah. Nah, kemudian sebelum guring, sebelum guring, belum lagi beistinja nih. Jadi beguring, bangun guring, hanya kita hanya kena ka WC. Jadi beurutan nih, beurutan. Nah, kan biasa bangun guring leh, hanya ka WC, ya beistinja atau. Nah, kaina tuh. Jadi mulai guring sampai bangun guring. Nah, akhirnya kaina beistinja ka WC segala macam. Termasuk lah adab masuk WC, masuk jamban, masuk kakus, termasuk lah nang kita bicarakan kaina. Nah, banyak bacaan-bacaan nang dianjurakan sebelum kita guring. Nah, jadi guring ini banyak kan bacaan-bacaan nang dianjurakan. Bila mana kita kada kawa baca barataan, nah minimal baca sebagian. Nah, dari Nabi itu banyak bacaan-bacaan. Jadi guring itu kada nang berubah hilang, kada. Nah, sebelum guring itu ada hudah kita aktivitas, ada hudah kita ittiba, mengikut bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bacaan dahulu, bacaan dahulu. Nah, belum lagi perbuatan. Nah, panjang kisah nih. Bacaan dahulu. Nah, bacaan. Ada banyak bacaan sebelum guring. Dan Imam Nawawi dalam kitab Adzkar itu panjang menyebutakan. Nah, di antara nang dibaca sebelum guring, nah, itu istighfar sebanyak tiga kali. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar tiga kali. Dan ini fadilahnya besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa beristighfar tiga kali, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, hina ya'wi ila firasyih, ketika merabahkan dirinya ke hamparannya. Nah, pada istighfar ini bukan hanya guring, berabah gin sunat. Kita berabah siang ke malam kah. Nah, apalagi nang guring pacang lawas, pacang malam hari. Kita berabah aja gin, sunat beristighfar tiga kali. Siapa nang mengata istighfar tiga kali ketika menempatkan dirinya kepada karabahannya, ghafarallahu ta'ala lahu dzunubahu wa in kanat adadan nujum. Allah ampuni dosa-dosanya sekalipun sebanyak bintang-bintang nang ada di langit. Wa in kanat adada ayyamid dunya, sekalipun sebanyak bilangan hari-hari dunia. Ini luar biasa banyaknya. Mulai dunia Allah ciptakan sampai hari kiamat, kada kawa mahitung kita banyaknya. Sebanyak itu Allah ampuni dosa kesalahan kita. Beristighfar ketika kita berabah di hamparan kita. Padahal guring kah kada, karena guring lebih utama lagi. Berabah misalnya anu, panat awak, berabah istirahat. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apalagi lah boleh. Itu istighfar dibaca imbah sambahyang tuh sama. Nah, istighfar. Nah, istighfar. Ini umum pada umum. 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 Nah, nang kedua, di antara bacaan menjelang guring, bacaan aja tuh lo. Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. 21 kali. Nah, jadi macam-macam guring tuh lah anu, bacaan-bacaan. Bacaan-bacaan. Iya, am kada ngantuk mecik HP, kalau sambil melihatnya majajanguk, aleh. Bebacaan lagi lo. Nah, bebacaan dan diutamakan karena di akhir kalimat zikir pulang, zikir. Nah, untuk kaina. Nah, 21 kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang nang membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali menjelang guring, aminat tilkal lailah minasyaitan. Nah, Allah pelihara malam itu dirinya sarumahan tuh daripada syaitan. Nah, daripada kada diganggu syaitan artinya. Maka syaitan ini nang membawaakan sihir, nah, parang maya, nah, perbuatan orang, pas syaitan ini membawaakan. Dan biasa perbuatan syaitan ini lah datang di malam hari. Nah, di malam hari. Malam ini biasa nang gawian-gawian nang buruk-buruk tuh. Dan sihir itu ada. Nah, ada dan kita wajib percaya karena di Quran tuh dijelasakan tentang sihir. Nah, sihir ini manusia jua, cuma bersekutu lawan setan, lawan iblis. Nah, iblis ini membawaakan kaina. Nah, karena sihir ini macam-macam dampaknya, bisa pada diri garing, bisa pada usaha, bisa pada rumah tangga, bakalahian, bisa jua kena sihir. Nah, kena sihir. Nah, mayat laki tu pina muar, mayat bini tu pina sarik tarus. Apa kaya sahantu tu lin. Nah, itu bisa gawian, anu, gawian. Ya, kada tahu ai kita begaul ti urang kada katuju, urang tasinggung segala macam. Nah, kada salahnya kita, anu, kita beantisipasi. Nah, Allah pelihara daripada setan. Dan setan ini biasa malam hari itu melancarakan aksinya. Nah, makanya di Quran tuh apa, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Nah, daripada keburukan malam tuh bila udah gelap. Malam ini bila udah kadap itu kaluaran nang aneh-aneh itu, nang kada baik-baik, nang buruk-buruk tuh kaluaran inya. Hantu kaluaran, leh, gawian-gawian buruk tuh kaluaran, maling turun malam nih. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Atau masuk panting tuh bismillah 21 kali. Nah, kemudian di antaranya membaca ayat kursi sekali. Nah, guring tuh. Berapa, tiga ada tuh. Nah, kita baca kah kada, kada tahu lo. Jadi istighfar tuh penting tuh. Istighfar tuh bahkan tiap kali berabah istighfar, biasaakan tuh, biasaakan. Nah, ini fadilahnya luar biasa. Allah ampuni banyak dari berdosa-dosa kita. Berdosa ini kita kada melihat tuh pang, jaka melihat benci banget kita lawan dosa dan sanang banget kita dihapus dosa itu. Nah, cuma kada melihat, cuma di hari kiamat kan dibuka. Nah, mun sudah diampuni Allah, ada lagi kisahnya di hari kiamat. Dihapus sudah. Ayat kursi. Nah, itu pun jua pelihara daripada keburukan-keburukan. Ayat kursi. Nah, masyhur ayat kursi leh. Nah, guring baca ayat kursi aja. Nah. Nang keempat, ini baik nih, membaca dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah nang Amanar Rasul tuh. Nah, Amanar Rasul sampai selesai. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Amanar Rasul. Sampai habis dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. Bila kada hafal, hafali kalo. Nah, dan itu dalam hadis Rasulullah menyebutakan dua ayat itu kafatah. Ujar Imam Nawawi, kafatah an qiyamil lail. Itu membaca dua ayat itu cukup daripada beribadah di malam hari. Jadi malam nang kada bisa bangun, kada ada wirid tahajud, kada ada rutinitas beramal ibadah, itu solusi itu. Orang nang membaca itu di malam hari, maka Allah tulis baginya beribadah semalaman. Wah, luar biasa pahalanya. Dan ini dibaca bebas saja malam itu, mbah maghrib kah, mbah isya kah. Cuma bila kada tabaca minimal sebelum guring. Nah, sebelum guring. Jadi kita nang kada ada wirid beribadah, kada ada kebiasaan beramal malam, padahal beribadah di malam hari itu fadilah luar biasa. Baca Amanar Rasul tuh. Nah, Amanar Rasul. Amanar Rasul. Wirid imbah sambahyang subuh, imbah maghrib tuh ada tuh wirid panjang Amanar Rasul. Mulai Amanar Rasul tuh pang dibaca. Nah, sampai nang habis. Iya, mika kafirin. Nah. Nang kelima, nang kelima, baik dibaca menjelang guring, khususnya malam hari, nang guring lawas nih. Surah Al-Kafirun. Hafal aja tuh. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutakan, "Iqra'il kafirun." Baca jar Nabi surah Al-Kafirun. Ai, menjelang guring. "Fa innaha bara'atun minasyirik," au kama qal. Karena surah Kafirun itu kita baca menjelang guring, itu bebas daripada syirik, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Allah pelihara daripada su'ul khatimah, daripada buruknya akhir. Allah pelihara daripada syirik. Dan syirik ini ada dua, ada syirik zahir, ada syirik khafi. Syirik khafi itu ya kayak riya, beribadah bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Termasuk amaliyah supaya Allah beri ikhlas dalam beribadah. Dan supaya husnul khatimah nang utama. Al-Kafirun. Banyak lagi zikir-zikir nang lain, banyak. Banyak. Dalam kitab Sa'adatud Darain disebutakan, Imam Yusuf An-Nabhani, ujar beliau, membaca, menyebut nama Nabi kita Muhammad itu 22 kali tiap malam tuh. Apalagi menjelang guring. Nah, itu supaya Allah beri kaina anugerah bermimpi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi handak guring tuh kiau Nabi kita Muhammad tuh 22 kali. Muhammad, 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 Muhammad. Mau tuh. Nah, mulai kaya nang kekasih aja jua kiau tiap malam. Tamimpi kaina. Nah, sama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam kitab Sa'adatud Darain. Nah, kaina imbah anu, imbah bedikir ngini handak bakamih ja kada apa-apa, kada diulang kada apa-apa. Kada apa, kada diulang kada apa-apa. Cuma kaina akhir beucap itu utamakan dikir. Nah, ya, anu, dikir terakhir, "Bismikallahumma ahya wa amut." Nah, "Bismikallahumma ahya." Bila bini pulang mandiri, nurih lagi banyak isuk kita jadi. Ayo, mintakan ari aja kita. "Bismikallahumma ahya wa amut." Isuk subuh napa nukar nasi kuning kah, baharaguan kah di rumah? Terserah aja. "Bismikallahumma ahya wa amut." Nah, usahakan akhir dikir kita, akhir ucapan kita guring. Karena guring ini gambaran ja kematian. Nah, makanya disebut guring itu dangsanaknya mati. Orang nang membiasakan akhir guring zikrullah, maka Allah mudahkan kaina akhir kalam di dunia zikrullah, menyebut Allah Ta'ala jua. Dan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Urang nang akhir kalam di dunia la ilaha illallah, zikrullah, dakhalal jannah. Dalam kitab Sabilal Muhtadin itu Datu Kelampayan maartiakan dakhalal jannah bighairi hisab, tanpa dihisab. Jadi urang tu nang akhir kalam la ilaha illallah meninggal masuk surga bighairi hisab, dalam kitab Sabilal Muhtadin. Nah, dan Allah bantu kalau kita biasakan akhir hidup kita dalam sehari, akhir guring, akhir jaga kita. Guring itu kaya mati, Bang, kaya mati. Jadi akhir jaga sama akhir hidup tuh. Urang nang membiasakan akhir jaganya zikrullah, kaina handak mati Allah bantu, Allah mudahakan jua akhir kalam di dunia zikrullah. Nah, jadi dikir-dikir panjang tu kada apa. Ah, lampu belum tamati. Bangun. Oh, handak bakamih. Nah, HP handak mancis lo. Mana mancis, ambut pang hibak HP. Semalaman hibak HP, baterai bangkak deh. Nah, kaina bebulik cukup anu aja, bismillah aja. Nah, cukup bismillah. Nah, bahkan banyak lagi dikir-dikir nang lain. Bahkan Sayyidah Fatimah itu khusus diwasiati Nabi. Jar Nabi, kalau handak guring, baca tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 34 kali. Itu lain pada sembahyang. Amun sembahyang kan tasbih 33, tahmid 33, takbir 33. Amun handak guring, Nabi mewasiati Imam Ali dan Sayyidah Fatimah, tasbih 33, tahmid 33, takbir 34. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Itu ngarannya tasbih Fatimiyah, amalan Sayyidah Fatimah dan Imam Ali, dan kada pernah mereka tinggalkan seumur hidup mulai tahu daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi banyak bacaan-bacaan guring tu. Nah, mun handak maamalakan barataan tu gugur banar kitabnya. Anu, banyak banget bacaannya. Nah, jadi ma la yuf'alu kulluh la yutraku kulluh. Nang kada kawa digawi barataan jangan ditinggal barataan, nang baik-baik tu khususnya. Nah, jadi nang disebutakan tu bacaan-bacaan. Nah, belum lagi perbuatan. Nah, kayaknya insyaallah minggu akan datang kita sambung perbuatan-perbuatan pulang daripada sebelum guring. Nah, kayaknya hanyar bangun guring, napa pulang dibaca, napa pulang diulah. Nah, hanyar betul menuju WC untuk beistinja, nah, untuk besuci. Hanyar kayaknya beudu, mandi, segala macam, sembahyang, nah, seterusnya. Nah, cukup. Ada nang takunakan? Kan biasaakan guring tu babacaan. Barang sedikit, kada banyak. Ayat kursi kah, bismillah 21 kali. Nah, belum lagi perbuatan kan, perbuatan tu mulai beudu segala macam ai kan. Nah, ini hanya bacaan. Nah, hanya bacaan. Dan ini nih jalan kita untuk beramal ilmu nih. Kan coba kan beilmu kada, badadangar kada mau, ngaji napa diamalkan. Badalamun, nah, mati kalam, mati, mati asa kalambu, nah, guring. Pijannya hilang, macam itu pulang, nah, guring tu kada banilai napa-napa. Nah, padahal guring kita kalau itiba bagi Nabi, guring kita tu mewarisakan maghfirah, ampunan dan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya ujar Nabi, "Naumul alim khairun min ibadatil jahil." Urang beilmu tu guringnya baik pada ibadah urang jahil. Karena dengan ilmunya banyak nilai-nilai ibadah nang inya kerjakan. Sebaliknya urang jahil dengan kejahilannya bahkan ibadah banyak ketinggalan syarat rukunnya. Nah, sehingga ibadahnya kada bernilai sedikit pun di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cukup. Ada takunakan? Kennya, biniannya. Apa? Nah. Inggih. Lillahi fis sama. Itu baik lagi. Anu, baik, lillahi fis sama. Ya, inggih, itu termasuk bacaan jua. Ada jua bacaan lillahi fis sama. Cuma ulun tinggal nare teh, maka jua ulun teh sebagiannya. Bacaan guring ini banyak. Nih, oleh kita nang di anu, di kitab Adkar. Nah, banyak anu bacaan guring itu. Jadi dimulai lillahi fis sama tu baik lagi tak. Nggih. Nah, sampai ke amanar Rasul. Ya, cuma bila mana kada, minimal amanar kan biasa udah. Kira hafal aja, mun lillahi fis samanya lo kada hafal, lo kepugaan mendengar banyak kada tahu. Jadi mun biasa membaca lillahi fis sama tu baik lagi tu. Nah, baik lagi lillahi fis sama. Jangan. Dan dikir-dikir tuh boleh jadi dibaca walaupun berhadas besar, junub, tapi dengan niat dikir. Niat dikir. Kada apa baca, baca, makanya Quran niatnya dikir itu dibulihakan di ulama fikih. Iya. Iya, kada baca ngarannya. Kada baca ngarannya. Baca tadi keluar ada bunyinya. Nah, ada hurufnya baca. Nah, iya, udah ngantuk banget leh, udah ngantuk banget deh ya. Iya. Saanunya teh, seadanya, sakawanya, sakawanya, sakawanya. Cuma dibiasakan anu berzikir handak guring. Lawan usahakan akhir kata-kata zikir sebelum guring. Nah, nang kaya akhir hidup kita zikir leh. Nah, di situ tafaulnya. Nah, akhir anu, akhir apa, akhir jaga kita, nah, zikir jua. Nah, zikirnya mati itu sama pang kaya guring gambarannya. Nah, gambarannya. Cukup. Kita tutup. Bis. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamna warhamhum kama rabbana shighara, wa limasyayikhina wa limuallimina wa lidzawil huquqil wajibati alaina wa liman ahsana ilaina wa liman awsana bid du'a wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan maqbula wa rizqana rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna ya Allah min ibadika shalihin wa lakal muttaqin muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.